i par mawi inzur a. Aw par kan pe che, kan ram lungmawi thim hi, i par mawi chun hung suk var la, Kawlni hung sawm pek ro aw. Cachar, Haflong, Aizawl, Manipur inpumkhata ngirin. Cachar, Haflong, Aizawl, Manipur inpumkhata ngirin. Ei hnam lungmawi indar hi. Ei khawm tuma varna ṭha zawngin hma tieng ke pen ei tiu. Hma tieng ke pen ei tiu. Kei H. Rochung Keivom, Barak Valley Headman Association Advisor le Hmar Inpui Barak Valley Region Advisor hin nangni Hmar ram le hnam ta dinga in hringna lo inhlantuhai po po hi inzana mipuiin kan pek cheu ti inentirna ding le a dang ṭhangthar hung um pei dinghai khawma hieng anga Hmar hnam ram hmangai dingin, hma tieng ei pan pei theina dingin Lalpan malsawmna dingin hi Hmar flag hi ka kei phar. Martyrs' Day thusam. Mi hrang pasalṭha, ram le hnam hmangaina leia tlunglu changa fam dairil in inlawi ni hin, kan vangkhuo a nguiin Hmar tlangpui a zing rui, luithli kan nul bang thei nawh. Sienkhawm, pasalṭha indik tak chu maw, run lum khumpui ni lovin, ramngaw daia a nih, ram le hnam ta dingin tlunglu an lo inhlan hlak chu. Hmar mi huoisen pasalṭhahai, inzana insang tak kan pek cheu. In vawisun ni hi kan zinga dingin maw in lo inhlan el. Kan ngaisang cheuin kan va sung ngei cheu de aw. In sakruong pil lei thuri hnuoia zal ta sienkhawm, in sakhmingin chuoi ni nei ngai naw ni. Aw nang Hmar nunghak, hnam hmangaina leia tlunglu changa fam dairil in lawihai saw hei en veltu, in lunglai a dam bik de maw? Hmar tlangval inhmusit em em hlakhai khan an vawisun ni hi in zinga dingin an lo inhlan ta. Famkhawpui in lawi huna i thlan mawi taka chotu ding hi Hmar tlangval ngei a nih i sawn naw. Vawisun ni hin ngun takin ngaituo la, hnam dang pasalhai popo nekin ei Hmar pasalṭhahai hi chawisang an phuin insit an um naw zie hi lo hre thar ve ngei rawh aw. Hnam damna dingin ramngawpui hnuoia phingṭam dangchar ti ngawi ngawiin, sil le fen ṭha, fak ding mumal tak ngiel khawm nei zo lovin, ral do dingin an pen suok a. Sienkhawm hmelma nunrawng takin kan pasalṭha kan ngai laihai a lo her tlik ni, May ni 16 hi Hmar pasalṭhahai hriet zingna dingin Martyrs' Day tiin kan ko che. Ziektu Christina Bungpui. Thank you. Neitu Hmar tlangvalhai chunga lawmum ei hang ti tak zet a. Mipui ṭhung nuomhai ta dingin tuhin chu ei hang ṭhung thei ta a nih ti ei suklang ni sien la. Tuhin special number zaia mi hnawi dingin. In fam ni khan si ar lai van zawla, sarpui an za, mi hrang fam hnung sunin. Khawtlang a ngui len ruol han ta, kan bang thei lo, vang khu a ngui rui, mi hrang an fam ni khan. Aw, pasalṭha fam, sun a na ngei e. Sun le zuhai, ṭap lai an bang thei naw. Ram siem ding zale, hai an tho zo ta. Hung tho nawk ro, mi hrang fam hnung a. Pasalṭha fam lo mi hrang fam hnung hai, hawk tui iengin in thisen luong hi aw. Hmar tlangpuia la hung luong suok ngei a ta maw, ei hnam ring vai parang sukvul nawk ngei. Aw, pasalṭha fam, sun a na ngei e. Sun le zuhai, ṭap lai an bang thei naw. Ram siem ding zale, hai an tho zo ta. Hung tho nawk ro, mi hrang fam hnung a. Fam thlipui in tawna hrang vel sien khawm, in sul hnunga in len ruol zaleng a. A rang vaia zan mu turin zai rel lovin, hnam zalenna daran zai an bang chuong naw e. Aw, pasalṭha fam, sun a na ngei e. Sun le zuhai, ṭap lai an bang thei naw. Ram siem ding zale, hai an tho zo ta. Hung tho nawk ro, mi hrang fam hnung a. Suithang vala ka la um an nawm le, hmelma do ral ṭhum anga do dingin, mi hrang huoisen pasalṭhahai lungphang naw ro, ei hnam ring vai parang la vul nawk ngei a tih. Suithang vala ka la um an nawm le, hmelma do ral ṭhum anga do dingin, mi hrang huoisen pasalṭhahai lungphang naw ro. Ei hnam ṭhuoituhaia inthokin ditsakna vawisun insang taka inhlana ka um leiin Pathien hmingin an kuoma lawmthu ka hril a nih. Thlamuongna thuchah le hun ser poimaw taka sunna hun ser, silent prayer, hun Hun tawite chau hang lak hei tum ei ta. A hmasa takin thlamuongna ei nei theina dinga ṭobul chu Pathiena inthawka ei chang ei dawng a ni ang hrimin Pathienin hnam ṭobul Babel bu zawla inthawka a mi lo ṭhe a inthawkin vawisun hin bu i fak ta, khawlam i fe ding ti ṭawngbul chu siemtu chung Pathiena inthawkin HMRR Hmar ti hi a thisen zungzam, Pathien thisen zungzama inthawka pek ei ni ti a hmasa taka ei hang hriet dingin ei nuom a. Ei ṭobul ensingna hi ruong le vai suoa ni loin, China le Burma ni loin, ei ṭobul hi iengkim siemtu, Pathien ṭawngbul mi petu, hnam bul mi petu, ama ngei chun ramrihai mi khang pekin, hi khawvela hin hnam anga ei hung ngir suok theina dingin ṭawng a mi pek a, ram le tui a mi pek a, khawvela hin van khuo le tui ei mipui lo hei ei tiu le. Mipui lo ngir ei ta, tuhin ei rengin minute 1 sung tawk tawka ngirna lo nei ei ta, chu zoa chun ṭawngṭaina in hun sunzawm pei ding hung ni raw se. Tuhin lo hei ṭan ta ei tiu le. Hallelujah, kan Lalpa le kan Pathien mi hmangaitu. A vawi 30